nyin ka ŋak piny. Abï baai kɔc cɔt cɔt, kɔc ë diu diu paan cï rɔt liir Deŋ Kuɔi Nhiam rin ka ŋak kueer. Abï baai kɔc cɔt cɔt, kɔc ë diu diu paan cï rɔt liir Deŋ. Riɛk adhiau na ŋak kuc ke ye baai luɔi. Mïth riɛk adhiau na ŋak kuc ke ye baai luɔi. Mamer din Bor, mɛnh Bor ku nuku, we bï dɔŋ luɔi, ku dɔn Nyɔŋ Maguaŋ, mɛnh Nyɔŋ Majuëc. Ku na kun nya, we bï dɔŋ luɔi, ɛn nhiaar rin ka ŋak kuc. Ɛn nyan aŋak kueeth, ku ɣɛn ya nyan lë wun aŋak kuc. Ya panda bei ric bï yen paan adhïŋ. Wai nhiam rin ka ŋak kuc. Abï baai kɔc cɔt cɔt, kɔc ë diu diu paan cï rɔt liir Deŋ Kuɔi Nhiam rin ka ŋak kueeth. Abï baai kɔc cɔt cɔt, kɔc ë diu diu paan cï rɔt liir Deŋ. Magaŋ Ateny Nhial Ayuen. Diɔ̈r yen ye cɔl Awïc Gak. Ë Makuur aje piath ë lɔŋ nɔm ciɛm bäk ku cän. Wun aa kɔny diɛɛr, wun aa gɔm kum dïïr bɛ̈ny. Ke wun moc Ajak, ke wun thiɔ̈ŋ Ajak. Jiɛɛm lɔ ke bar juak ee, ke ba jat lual, ba kur bɔk adau. Magaŋ acï yɛn ɛn bɔk Ajaŋ diɛɛr. Yïn wuɔŋ aya thiëëc, Makuëi wun yen ë mac wuɔ̈ɔ̈dït. Ba le ba kuɔn athöny, aku wun der ɣɔlɔŋ ee ku rɛ̈ɛ̈r rou. Thian wuɔŋ ku ba nyic wun aŋak pɛ̈ɛ̈r, wun aa yɛn dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ku ba rik. Bïk ë wun cuëi, ku ba yuël nɛn aa. Macol Gɔ̈k wun Lul ë Tiɔ̈k, ka yen ë nhom ë rinke. Pal Athuny Nye, wun Antir Ajök Bil, wun Adumɔ̈r Kuan Cam Dhar, ee wun Kony Ariik, Madhɛɛr ëbɛ̈n ka Pal Athuny. Pandan ë Kolnyaŋ ake ke yïn cath ke yï lääu. Ye man tɔ bï Mayɔm ku yen ye wun ë tiim ku gal ka tɔŋ. Ku gal ade Bol, ku wun Abaŋ Nyɔk, ku wun Adol Abiur, ku dïïr, man rin ɣɔn. Pandan ë Kolnyaŋ ake ke yïn cath ke yï lääu. Ye man tɔ bï Mayɔm ku yen ye wun ë tiim ku gal ka tɔŋ. Ku gal ade Bol, ku wun Abaŋ Nyɔk, ku wun Adol Abiur, ku dïïr, man rin ɣɔn. Wai lath ë tim guai pandin pan Wɛ̈rë. Diaar ai lath Kolnyaŋ pandin pan Wɛ̈rë, lath ë tim guai pandin pan Wɛ̈rë. Akuma jiëërën, math Paleŋ Deŋ, wun Acol Gɔ̈k, wun Lul ë Tiɔ̈k, ke wun yen ë nhom ë rinke. Pal Athuny, ee wun Antir Ajök Bil, ee wun Adumɔ̈r Kuan Cam Dhar, wun Kony Ariik, Madhɛɛr ëbɛ̈n ke Pal Athuny. Akuma jiëërën, math Paleŋ Deŋ, wun Acol Gɔ̈k, wun Lul ë Tiɔ̈k, ka yen ë nhom ë rinke. Pal Athuny Nye, wun Antir Ajök Bil, wun Adumɔ̈r Kuan Cam Dhar, ee wun Kony Ariik, Madhɛɛr ëbɛ̈n ke Pal Athuny. Col Akïr Many Ɣɔ̈k, nyan kɔ̈k tiɛɛr Ayɔm Gumbir, piɔ̈u miɛt arëët kɔ̈k kuɔk gup. Rem liŋ Aguɔk ajuëër bɔ̈ɔ̈i, paan cï kan mu Macar Yol ë mu Aguɔk Athɔŋ Juk. Mu Agut Amɔ̈ɔ̈r ë Majöŋ Aliŋ Yuaŋdït ë. Mu Kur Ayuën Agut Ajɔt baai ca käi rin. Rem liŋ Aguɔk ajuëër bɔ̈ɔ̈i, paan cï kan mu Macar Yol ë mu Aguɔk Athɔŋ Juk. Mu Agut Amɔ̈ɔ̈r ë Majöŋ Aliŋ Yuaŋdït ë. Mu Kur Ayuën Agut Ajɔt baai ca käi rin. Na lɔ tɔ̈ɔ̈c, ke yïn yök aciɛɛr ë, na bär Malual piny akɔny tiɛɛr. Ku jɔ ɣiit Pariak wun Ajaŋ tiɛɛr. Panda ë cɔl rin kuɔ, nhiaar wunda Juɔlith. Ca dhïth kɛn moc ke ca piɔ̈u ku na miɔɔr, anhiaar wunda Juɔlith. Ca dhïth kɛn moc ke ca piɔ̈u ku na miɔɔr. Linda nɔm wan, ee wun Ayɔŋ Deŋ, wa Kɔny tiɛɛr ku Thiɔ̈ŋ Ajaŋ tiɛɛr. Jɔŋ moc Ajaŋ tiɛɛr ku Kuar ka dhïth Lual Jɔk. Linda nɔm wan, ee wun Ayɔŋ Deŋ, wa Kɔny tiɛɛr ku Thiɔ̈ŋ Ajaŋ tiɛɛr. Jɔŋ moc Ajaŋ tiɛɛr ku Kuar ka dhïth Lual Jɔk. Rem liŋ Aguɔk ajuëër bɔ̈ɔ̈i, paan cï kan mu Macar Yol ë mu Aguɔk Athɔŋ Juk. Mu Agut Amɔ̈ɔ̈r ë Majöŋ Aliŋ Yuaŋdït ë. Mu Kur Ayuën Agut Ajɔt baai ca käi rin. Rem liŋ Aguɔk ajuëër bɔ̈ɔ̈i, paan cï kan mu Macar Yol ë mu Aguɔk Athɔŋ Juk. Mu Agut Amɔ̈ɔ̈r ë Majöŋ Aliŋ Yuaŋdït ë. Mu Kur Ayuën Agut Ajɔt baai ca käi rin. Na lɔ tɔ̈ɔ̈c, ke yïn yök aciɛɛr ë, na bär Malual piny akɔny tiɛɛr. Ku jɔ ɣiit Pariak wun Ajaŋ tiɛɛr. Panda ë cɔl rin kuɔ, nhiaar wunda Juɔlith. Ca dhïth kɛn moc ke ca piɔ̈u ku na miɔɔr, anhiaar wunda Juɔlith. Ca dhïth kɛn moc ke ca piɔ̈u ku na miɔɔr. Linda nɔm wan, ee wun Ayɔŋ Deŋ, wa Kɔny tiɛɛr ku Thiɔ̈ŋ Ajaŋ tiɛɛr. Jɔŋ moc Ajaŋ tiɛɛr ku Kuar ka dhïth Lual Jɔk. Linda nɔm wan, ee wun Ayɔŋ Deŋ, wa Kɔny tiɛɛr ku Thiɔ̈ŋ Ajaŋ tiɛɛr. Jɔŋ moc Ajaŋ tiɛɛr ku Kuar ka dhïth Lual Jɔk. Rem liŋ Aguɔk ajuëër bɔ̈ɔ̈i, paan cï kan mu Macar Yol ë mu Aguɔk Athɔŋ Juk. abiöök ku na miɔɔr, anhiaar wunda juɔlith. Ca dhiëth kɛn moc ë abiöök ku na miɔɔr. Linda nɔm wan, ë wun Ayɔŋ Deŋ, wa Kɔny Tiɛɛr ku Thiɔ̈ŋ Ajaŋ Tiɛɛr. Jɔŋ moc Ajaŋ Tiɛɛr ku kuar ka dhiëth Lual Jɔk. Linda nɔm wan, ë wun Ayɔŋ Deŋ, wa Kɔny Tiɛɛr ku Thiɔ̈ŋ Ajaŋ Tiɛɛr. Jɔŋ moc Ajaŋ Tiɛɛr ku kuar ka dhiëth Lual Jɔk. King Pro Badass. Nɔŋ kë piɛth, kë piɛth cï bä nɛ̈ɛ̈t duɔ̈n. Wun yï moor, aka yɛn yïn cɔɔl yï thiɛɛk. Wek cak leec wedhie, wek kɔ̈k leec, thɔ̈r wëŋ thɔ̈r ajɔl pïu wïc. Ca we leec wedhie, wek yï thiɛɛk. Nɔŋ kë piɛth, kë piɛth cï bä nɛ̈ɛ̈t duɔ̈n. Wun yï moor, aka yɛn yïn cɔɔl yï thiɛɛk. Wek cak leec wedhie, wek kɔ̈k leec, thɔ̈r wëŋ thɔ̈r ajɔl pïu wïc. Ca we leec wedhie, wek yï thiɛɛk, kë lëŋ lɔu. An määth wun a wan dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, wun yï gäi ma cï ree, gäi ma lin akueth. Ma luŋ wun kuur bɛ̈ny athöŋ. Ku paan col ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë deŋ ë, ma beu ke ya la maai ke wun a yɛn dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Dɔŋ duɔ̈ɔ̈r a wun ɣer adhiŋ kɔc de, alir Ajaŋ Majur, dɔŋ aluel. Ku yuɛl Ajaŋ lek thärgök, ku deŋ dïn awal, ma ber, ku gäi Anyaŋ nyuɔɔn, agut cï lunh dhorou. Ke gai thun ke wun dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, wun ë yï kuur akuɛŋ lɔk keek, kuur ë jäŋ thoŋ jɔk, kuur ë ŋuŋ maar, wɔ lim athiɛɛi awun aa yɛn dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, awun ɣer adhiŋ kɔc keek. Majuŋ Kuɔl Majuk ke mɛnh ë lunh bil, ku tɔ Anyaŋ nyuɔɔn dom ŋäär, Manyɔŋ Riɛŋ Akon Mariar Akir, arem ariŋ kuur aɣɔc riaal, lir räŋ Mayɔm ë agut kec. Ku deŋ Mayɛn deŋ aɣɔc thɔn, atɛ̈ny Mayam, atɛ̈ny dït Anyiɛth, wek gai thun ke wun dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Ma wun ë lunh bil, wun Kuɔl Majuk, wun ë yï kuur akuɛŋ nɔk keek, kuur ë jäŋ thoŋ jɔk, kuur ë ŋuŋ maar, wɔ lim athiɛɛi awun aa yɛn dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Wun ë yï kuur akuɛŋ nɔk keek, kuur ë jäŋ thoŋ jɔk, kuur ë ŋuŋ. rin wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Ye man cï wɔ ŋɔ̈ɔ̈n ɣɔn wääc, tɔ̈ wut Adöl, ku ye wut Kolnyaŋ ëbɛ̈n, në yith ke thok kedhia, aca ŋɔ̈ɔ̈n në riɛl ë Jɔŋdït wën Ajiɛk, ku ka ca bɛ̈ɛ̈i Baidït, ku ke bï mat Baidït në ye köölë. Kënë kɔc ke Baidït kedhia, Nhialic de kac de piɔ̈u, yïn cööl ku në wai yiic në ye manë, ë lɛc yen ke buk bï dhuɔ̈k yïn, në man cï wɔ mat në ye manë. Tɔ̈ wɔ mɛ̈n athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, tɔ̈ wɔ mɛ̈n në man ë Jɔŋdïtdu, bï ka loi ku keek në ye köölë, bï käk ya, bï ya käk piɔ̈ndu. Nhialic de kac de piɔ̈u, ku nyaai luɔi de rɛɛc, ku cakë të döŋ në wacök ciëën, cɔkë të döŋ në piaat de guɔ̈u, na thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r, buk pol në yum de piɔ̈u, buk gɔl në yïn, agut en cï thök, ku yïn buk leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Yen wek kɔc Kolnyaŋ, wek cak bɛ muɔ̈th, wek bɛ ke bɛ leec, në tëë cï wek wɔ pïïr, acie wɔ, acie wek cï bɛ̈n Baidït, a wɔ ka bɛ̈n Kolnyaŋ, ku kë cï wɔ bɛ̈n Kolnyaŋ, acä dhil në nyic, Acol Akïr Thöŋ Alith, ee nyan kɔ̈k Baidït, ku ke nyan Yaŋ Akuei kenë Baidït, ke Yaŋ Akuei kenë Biɔ̈ŋ, ku Pathuyith en ke Baidït kënë. Na lɔŋ dhëŋ piɛth en cï bɛ̈n, ku cuk lɔ piŋ cï dhëŋ paande Kolnyaŋ, de kuɛɛtken tɔ̈ thïn yiic, ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, kënë ke kɔc bɛ̈ɛ̈i në ëköölë. Na cä mɛnhdu piŋ röl, ke jɔl yïn kënë miɛt piɔ̈u looi. Yen yïn ke yuëër ke yïn col ŋueny, yïn ke kaar, kë tueŋ ya kɔ̈ri, nɔɔndu, tiŋdu acuk piŋ cïn dhëŋ, ku na cï dhëŋ arëët, ka piŋ baai, ke ke bɛ̈ɛ̈i në nɔɔn Makuëny. Makuëny de ke kënë bɛ̈ɛ̈i ca yen yïn ë yuɛ̈n, ku ke ca yen kuandu. Ka ken kuathen, aka piɛth ë gam, acï wok ë cath ëtök, wok ë cath kɔ̈k. Ka ke kedhia, aban ke wadhalden, ë nyuɔɔth në warɛgɛ, të yen ɛn. Ku ba piŋ wek, ee dhëŋ yen ke bɛ̈ɛ̈i paan kɔ̈k ë col akɔ̈l. Bɛ̈ɛ̈i warɛgɛ. Ayen akuur, ayen akuur mac, acï yen dan arɔ̈ɔ̈r. Aluŋ Kiir Wäl, acï yen dan agɔɔk. Deŋ col ŋueny, Deŋ Jadid, acï yen dan acɔt, na cɔt ka kɔn. Ka bï nyïïn cuk looi kam, warɛgɛ, ë bɛ̈n kë cï gääu, ka bï cän bɛ looi pei. Kënë ke kë cuk looi, wok röt döl ke guëër, yen ke kë cï kuany, acï kuan de kɔ̈k Gumbiir, ku jɔl a kuan de cï gup ëbɛ̈n, de Baidït ëbɛ̈n, ka kek acï ke bɛ̈ɛ̈i, acä col bɛ̈ɛ̈i yic thiɛɛk. Kɔ̈k ke thiak acol ëkölën, ayï Makɔl col, kën tiŋden ayɛn, ku kuandɛn ëkölën tɔ̈ röt keec. Acol Akëër, ë thiak ëkölën, në të dhoŋuan ku rou, ke lɔ wun ke 17 në dhïn yic, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Na cï bɛ̈n ye thaar, ke cï dhëŋ arëët, ke la raan nɔm lääu piɛth paande, acan raan nɔm raan ë kek, ee raan lääu nɔm raan ë kek, ee raan cïn jurup juëc tɛ̈ kek. Na cï yï tiŋ muɔɔcde, ke nɔm wënde cï la dhɔ̈m ë cï looi ke wënden, ke kë piɛth arëët ke kënde. Yen ke cäŋ piɛth cï wɔ bɛ̈n ye köölë, ayuk lueel wulë, kɔc dït ke ye nyaanë, ku ye ɣɛn, ë ka bï bɛ̈n. Abï bɛ̈n nya, ë la wun ë yen, raanden yen ë ye bɛ̈i, yen jal a muthur ë yen, abï bɛ̈n, kɔc ë Thöŋ Alith, awu kɔc Alim Thiɔ̈ŋ, ku kɔc ë Thöŋ Lual, alɔŋ raan dït en ŋaar keek, agut tïŋ bï nyɔɔr ë cɔl Akuany Jɔŋ Kuc, an tɔ̈ kedhie, agut aläm aden, abï bɛ̈n ku bä Makuëi bäŋ dït, bï jäl bɛ̈n ë jamic, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Yïn, ë ya piŋ ke wɛ̈ɛ̈r ku wɛ̈ɛ̈r tïŋ wɛ̈ɛ̈r ciɛɛt kɔc, kë cäŋ Makuëi caath, në ye köölë, ee ye Baidït ëbɛ̈n, ee dhëŋ yen ka cï bɛ̈i, të nɔŋ kɔc ke Kolnyaŋ, në nyanden cï dhëŋ looi. Raan tueŋ bï bɛ̈n ba cɔɔl, ee Kuɔn Manyaŋ Alith, en ke wël ë Acol, Acol Akëër Thöŋ Alith, në rin ke Bɛ̈nydït. Yïn Baidït cï bɛ̈n Kolnyaŋ, ke Yecu Kërtho yïn ca muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Bɛ̈nydït. Yïn wut Kolnyaŋ ëbɛ̈n, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, bɛ̈n cïn bï röm, bɛ̈n kɔc Baidït cɔl Aŋakuei. Wek kɔc ë Deŋ Col, wek ca muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Nhialic. Ee yen, kë bï Baidït, wek wut Kolnyaŋ, ya Col Akëër Thiɔ̈ŋ. Acɔl Akër Thiɔ̈ŋ. Akër Thiɔ̈ŋ Alith. Wën Kuɔl Manyaŋ Alith. Acɔl ë nyan Wänmääth. Acɔl Akër. Ke kɔc ke wëi col. Acɔl Akër. Ë thiɛɛr Makɔl col. Ë guɛny. Ke kɔc tɔ̈. Ɣɔn thiɛɛr kënë. Ë thiɛɛr ken kɔc juëc kɔ̈k. Ku kë bï rɔt dhiël cï man kööl, ɣɔn yï kɔc röt pɛɛi rou, nya ye laar ë patic. Acol, aca bï yiɛ̈n week, wek kɔc ke Mabiöör ë röt dɛk, kë tiɛŋdun. Mabiöör awën amalɛn. Akënë, ëlä cï bɛ̈n wan köölë, ya lɛ yɛn bɛ̈n wɔ, ë kɔc pɛɛi röt rou, ë ke cï wɔ dhiël tënë. Yen acä cɔl Akër, ku cï la tïï, të cɔl Kolnyaŋ, paan Adul, ke ke tïï ë paan Adul ëbën, apiɛth ë ke cï piɔ̈ɔ̈ny, atë bï Adul cuk thïn ë kuɛɛr yiic, acä cɔl Wänmääth acï nyic. Awut Adul, acä cɔl Wänmääth, lɔ̈ŋde kën piŋ alɔŋ acä piŋ, kën cï jɔ. Wɔ na wëi kɔ̈k, alɛɛc en acɔl Wänmääth. Awäär, cä cɔl Akër, acï bɛ lɔ pandɛn ë Lithi, go lïmden, go piɔ̈ɔ̈ny ëbɛ̈n, apiɔ̈ɔ̈ny ë Lith, yen ka keny wɔ tënë man kööl kë col. Yen ka keny wɔ tënë man köölë, kë ya ŋa tui. Yen ka keny wɔ tënë man köölë, kë yï baai dït. Yen ka cä wɔ kääc. Amiɔɔr ŋiɛc tiëŋ ë, ë miɔɔr kuɛth duɔ̈ɔ̈r Aŋakuei, ë ka cïn kë piɔ̈u miɛt. Go tïc cä col tïï, na luel awɔ wut Kolnyaŋ, këdiɛ̈n than, acɔl anɔŋ dhuɔ̈k thiic ke. Dhuɔ̈k thiic ke, acie diɛɛr, acie diɛɛr ë bï ke tïï, abï tïï ka lɔ mukë. Ëna wut guut ke cï ŋa cïn den ke lɔ wään ɣɔn. Ya luel wɔ mïth ka col, akut nɔm cït kënë. Abɛ̈n wɔ bɛ caal bï we piööc rin. Wut wut kɔn ala duɔ̈n la Uganda, ku Junub Thudan ëmënë. Ala la lɛ̈i kë piɔ̈n tɔ̈ ka col. Bɛ̈n wɔ bɛ piööc ka guiir kɔc, wɔ bɛ dhuk ëtënë, ë kën lɔ mïth ka col Akër. Kën alɛɛc cïn aŋuëët. Ɣɛn Kuɔl Manyaŋ, wɔ tɔ̈, aruɛ̈në, abï thiaak agut kööldä. Yïn acɔl Akër, mïthku, aŋääth, ke mïth Makɔl col. Ke ke bï wɔ bɛ cɔl cɔl kë piɛth cït kën akutnɔm, bï ke bɛ̈n bei ke cï kë piɛth lɔ Junub. Kën alɛ̈k mïth ka cɔl Wänmääth, bï bɛ ya kuat, abï wɔ bɛ yök. Yen kën aya lɛɛc. Ke ka cuk bɛ̈i, abï wërë ke bɛ ya lɛɛc naŋ akol wäku. Aka ke, ake loi ke ka bï dhëëŋ. Kaam bɛ wän wut Adol. Bï ya këmit. Na raan cɔl Akɔl Däu, aluel wɔ wut Kolnyaŋ, aluel kë piɛth ayï lɔ thööc, yen ë lɔ thööc bï bɛ naŋ raan cï cɔl Akër. Wɔ bɛ jɔ, ma ya thööc, ëna wek kë piɛth, wek cï mïth kuɔn aa jɔ rou. Bɛ̈ɛ̈rkï mïth bɛ̈ny bï acol bɛ̈ɛ̈r kɔ̈u, wek wut Kolnyaŋ. Ë kënë alë wek ya leec në week. Buk wɔ nhïïm bɛ kuɔ̈ɔ̈t aköl bï bɛ̈n. Wek ŋa Nhialic aya? Wɔ kɔc cï bɛ̈n, bïk loiku ɣɔn köölë, abï Nhialic wɔ kuɔny, ka cïn kakë dhöl yic bï ke bɛ piŋ ë köölë. Buk tɔ̈ käpiɛth, agut buk puɔ̈u në wɔ piɛth. Yen wek ca leec, wek wut Adol, jɔl a wut Bala ëbɛ̈n, wek ca leec, rin ke Nhialic, buk bɛ rɔm käpiɛth kööldä. Ɛn cï kɔc ë rin ke Nhialic. Bäny yïn akɔɔrku, bär tääu wɛ̈tdu. Akuany cï ɣet ënɔ. Aca ke leec rin ke Nhialic we wut Kolnyaŋ. Rin cï ka nhiac cä ke piŋ an, cɔl Akuany Jɔŋ Kuc, panda ke Thïï Agɔɔk. Ye kï kï cän nhial bɛ bɛ̈n tïŋ, ee wun dït cɔl cï dem, ee wun cän ka Thïï acä bɛ taar. Ee wun cɔl Anyiŋ Liŋ, an, cï ka Thïï acä bɛ taar, ka kuëë yïn ka Thïï yïn. Ee yen abada Kukulei. Kukulan. Kë raan cɔl Akïm Manyok, yen ee nyan paandiɛ̈. Ee meth man ë ɣɛn, ku na lɔ ku dhïth yic ke nyan paandiɛ̈. Go ket, ku piɔ̈ɔ̈ny kɔ̈k alith thiɔ̈ŋ alith ku lith kuaŋ akuc ëbɛ̈n. Go piɔ̈u miɛt ku luɛl, aa, din cä col ke den jam ku luel ke ɛn moc ë ca piɔ̈u ku na miɔɔr. Luɛl yen abï piɔ̈u Aŋakuei rin ke Bɛ̈nydït. Ë kënë yen ka cï Aŋakuei bï piŋ, ë kë ca lueel, man adï nyandu. Ku cï nyiɛɛl aciëëm kï rɔt mat cieŋ ëya. Tiŋ cɔl ɛn ku bɛ̈ny mac man col aca leec arëët. Cɔl nyandiɛ̈ ku cï gum, ë cï kën diɛɛr ë ye tɔ̈u ëtɛ̈ɛ̈n. Ku nyandiɛ̈ la lääu arëët akën nhiaac. Ë kënë lɛɛc dït awɛl, miɔɔr cï bɛ̈n ëköölë, ayen ku bɛ̈ny yen ke cɔk bɔ̈ rin ke Nhialic. Ayen ku bɛ̈ny yen ke Kolnyaŋ, kën baai dït yen ke cɔk mɛ̈r. Acɔl ku cä mɔnyde nhiaar ku mɛn ɛn ku bɛ̈ny ke kën jïl, ë jïl dït cïn baai man nɔm ëbɛ̈n. Bɛ̈ny ɛn ku bɛ̈ny cä muɔ̈th arëët. Ë dhum yen ke bï wok ë kɔc baai dït. Yïn ka cä col cä lueel rin kuɔ. Mɛn wek, wek cä ke leec kɔc Kolnyaŋ wek nhiaar kek arëët an, rin cä cä wäär bɔ̈ kë rɔt bɛ, ke rɔt bä lueel atök. Ee cä lueel ana. Acɔl many ɣɔ̈k ayï miul ayï baai adol cam, nyan Lual Jɔk, nyan de ku cie kur aya cɔl nyan de kënɔm ajuiir baai apiɛth, cï man many de thɔn nyɔŋ mak. Ku ajaŋ yuɛl ajak amurin kaŋ akuc Juba, rin kua cie mɔny, rin pɛth ku wun cï teŋ, ë din ɣec akër. Bɛ̈n ka ye acɔl Akïm Manyok bɛ̈n ke ruëëc, gak rin ke Bɛ̈nydït. Ë jɔ bɛ lueel an, ë adäŋ, an, ë cï bɛ jam. Amääth Anyambuk ayï rɛɛc ë nin nyin bï yï lɔ loor. Agɔɔt piɛth Kolnyaŋ bï bɛ̈n la piny cïn an, cï rɔt tïŋ cɔl aya nyan kur bɛ̈ny mac. Amääth Anyambuk ayï rɛɛc ë nin nyin bï yï lɔ loor. Agɔɔt piɛth Kolnyaŋ bï bɛ̈n la piny cïn an, cï rɔt tïŋ cɔl aya nyan kur. Ku bɛ̈ny kɔn Kolnyaŋ an, nhiaar ajuɛɛr duɔl, nhiaar ke cöŋ piɛth duɔl wën ë baai dït, piŋ aliɛɛr maŋar anhiaar wek, wek cak yen nyïïr ke. Ku bɛ̈ny kɔn Kolnyaŋ an, nhiaar ajuɛɛr duɔl, nhiaar ke cöŋ piɛth duɔl wën ë baai dït, piŋ aliɛɛr maŋar anhiaar wek, wek cak yen nyïïr ke baai dït. Acïn ke wut ke wäär ku jɔk wun aye. Ee yen acä piŋ, bï ke piath ë wun ye röl, ë këdï cök, raan muk alɔn kɔ̈k akëër col, yen ka bï jäl bɛ̈n, raan cɔl Ateny Awai, Ateny Alac bɛ̈n. Yen amalakɔt, bär lueel wɛ̈t tök, wɛ̈tdu cï nyan bï bɛ̈n Kolnyaŋ, ku yï thiëëk dït cï bɛ̈n. Kɔc tɛ̈n. Tɛ̈n arïï pïïr, rin ku wun wɔ jɔŋ dït aje. Ayen ë wɔ ŋaac ë wëny Mariar, ku jal ɣɔn rɔt arɔt amalakɔt ka cïï kuc luɔnyde. Paan Makuei nyan ɣɔn. Makuei diaal Mariar Ajɔk, ku thii kɔn cï wun ë tim tiim de ai wei miɔɔr. Makuei rɔt ke can yal col dï laac. Ku ŋa col wäär bï lɔ raan miɔɔr ku dɔm Makuei luɔk. Ku ŋa köl aa col wäär ca luɔny bei. Yar ë ma cɔɔt ë ca luɔny bei, wäär ma yar gɔm piɛth ë daai. Ë bï lɔ riɛt, ŋɔl kɔɔk kä, buk lei, ku ma yïn ku lɔ guti, ku ŋa ya dɔm kï jiëŋ muk, ya ku luööt, ba cɔl guany mɔna, buk dɛ̈r, dɛ̈r, bï riɛn can mel kueŋ, buk lɔ thɔn rɔu koor. Ajuëc ku. Jɛn Nhialic pïïr, rin ku wun ku waa ku jɔŋ dït aje. An mit piɔ̈u arëët, an mit piɔ̈u arëët, an mit piɔ̈u arëët, nyan Akëm Manyɔk. Nyan Akëm Thiäŋ Alith, acɔl Thiäŋ Akëm Alith. Acɔl Akëm Manyɔk, an mit piɔ̈u arëët, rin ku wun ku waa ku jɔŋ dït aje. Man col, ayen ku bɛ̈ny an mit piɔ̈u arëët. An cï cɔɔr rëër yïn gäk, ku yïn Kolnyaŋ, agut ɛn cä ye kër, cä Nhialic pïïr. Cän akut cï kënë, athök ca rëër, na ye nyan cï dhiëëth ku kënë piɔ̈ɔ̈c, ke ka kuc la cäŋ paande, akut cï kënë acï lëu, cä Nhialic pïïr. Yen kën caŋde, kɔc cie luuk ku piɔ̈ɔ̈th piny arëët, acï kɔc den col, ka köl adek ayï col ya, kɔc akën yen ë käwär ku wun akɔ̈u, cä Nhialic pïïr. Lueel ya kɔn wä lueel ke, acïn ka juëc ke kɔn kum buk lueel. Bï yen ëbɛ̈n, ë Nhialic yen ka nɔŋ këden bï lueel. Ë Nhialic ca piŋ, ka na de kë raan cɔl Kuɔl Manyaŋ Alith, ë ka cïn, ke Manyaŋ Alith ku Thiäŋ Alith. Thiäŋ Alith yen ka nɔŋ wël yen Akeer Thiɔ̈ɔ̈ŋ. Akeer Thiɔ̈ɔ̈ŋ, ya Akeer Thiäŋ Alith, cï man cï wek piŋ ë juëër bɛ̈n akököl. Tiŋ ë dhil mïth ke kerou, ee tiŋ cɔl Yɔm Acaŋ Kɔt Jaŋ. Baai, baai, baai dït, Pathuyith. Yen ke caŋ ë nyan cɔl Col Akeer ke Daribi. Ee nyan Akɔl Anyuth Kuur, baai Aŋakuei, në dɔm duɔɔr. Ke Nhialic pïïr, ku ke jɔl a nyan Akeer Thiäŋ Alith, në Lith, në baai lɔŋ kɔ̈k ë Alith Thiɔ̈ɔ̈ŋ, ku ye baai lɔŋ kɔ̈k ë Thiäŋ Alith. Ku agut ɛn bï a baai lɔŋ kɔ̈k ë Akeer Col, ku jɔl a baai lɔŋ kɔ̈k ë Lual Jɔk, ku jɔl a nyan kɔ̈k Gumbïïr ëbɛ̈n. Rin ku wun wä jɔŋ dït aje. Yan ë le wek ë na cɔl diäär ke wat ëmën ken ka col ëmën. Ku jɔl col col dun ka luel man yɔm, man yɔm, man yɔm, man yɔm. Acie wek yɔm diäär, yɔm ë koor arëët, të kën ŋa tɔ̈ kuɔn ke tɔ̈ thïn, ku yɔm ë tiŋ thiëk arëët. Yï ciɛɛr tik, akɔ̈kken ke ka dhiëëth, ku jɔl ke nyiɛɛi piööc, ku jɔl ke nyiɛɛi mu, yen ke yï ciɛɛr tik, thiëëc Nhialic pïïr. Tik yen ke ya baai yen ke piny nɔm yen ke wɔɔk, acïn kë thiëk cï tik, tik ka thiëk, man wek diäär rɛ̈ɛ̈r ku tiŋ në wedhie, acï jal a yɔm acie yen thiëk cï tök. Cak wek yiic thiëk, bï tiŋde, ku mïth ke dhiëëth, ku nyic ke piööc, ku mïth ke yɔm acie kerou. Ke Nhialic pïïr. Yen ke yen akur cï kënë, yen ke yen bɛ̈n. Ku yɔm acie, ë nɔŋ diäär, ka lëŋ thiɔ̈ɔ̈ŋ, atɔ̈ në diäär cök ciëën. Atɔ̈ në diäär cök ciëën, acie në tiŋ dït alëŋ thiɔ̈ɔ̈ŋ. Na jɔl lɔ në diäär dït ka lëŋ thiɔ̈ɔ̈ŋ ë man ku kuɛɛn keek, ka luɛl ke wak ke wok gɔ̈u, ku ke piɔth nhiam ke lɛ̈k wɔ. Thiëëc Nhialic pïïr. Go kë tɔ̈ ke, ë pa akɔl ë cök. Ku man col akɔl, ɛn bï kɔc abä ke pal. Cï bɛ̈i, pan bï kony në wenhïïm, acä ke bä dhiɛɛt. Aya lɛɛc, wek ca lɛc nyan kerou, go nyaŋ ku baai dït, në bɛ̈n cï we bɛ̈n. Yïn ka ku tɔŋ, wek ca muɔ̈th rin ku wun ku wä ku jɔŋ dït aje. Wɛ̈n ë kɔc rin në Nhialic yen cä, ɛn cɔl ë tɛ̈c Nhialic ëbɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wek ca muɔ̈th rin ku wun ku wä ku jɔŋ dït aje. Wek kɔc ë guëër, kɔc ë Kolnyaŋ ku kɔc ë Baidït. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ë Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yïn raan cï bɛ̈n ënë bɛ̈n, kë bï ënë ke kënë cï lueel. Ke wɔ ye liu, ku ye kuaŋ akuɛ̈ɛ̈r, ku ye ku kɔ̈k ë Baidït, wɔ ka nyanda nööm, ku bɛ̈i ënë ëköölë, yen ke kë cɔk kɔc guëër. Wek diäär raŋ akuɛ̈ɛ̈r, wek ca ŋiɛ̈r nhiɛɛr, ënë len tiŋ Kolnyaŋ, len we yɔ̈ɔ̈k ku lueel, ë kurthi ke nyuɔɔc ka ye kakuɔn. Wek piɔ̈ɔ̈th ë duɔ̈ɔ̈r ya. Kurthi ku ya kakuɔn ku apadai ke rum, aya padai duɔ̈n. Ku kɔ̈k ë dhëëŋ, ke ka ye kɔ̈ɔ̈c, ku kɔ̈k ë daai ke ka ye kan bɛ̈n bï nyuc, acan bï daai wei. Na cak tap ë kɔ̈ɔ̈c yic, ke ke këduɔ̈n ke looi ke ben bï daai, rin ke Bɛ̈nydït. Yen akɔ̈l ë cuɔl acïn ka juëc bï kek aa lueel. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke wek kɔc ë Kolnyaŋ, tɔ̈ cï we tɔ̈ wën aa col akeer, ku piɔ̈ny cïn wek piɔ̈ny, ku be wɔ piɔ̈ny, yen ke kë bï yen. Ë man thiöör, acol ë we piɔ̈ny, ku ke wɔ piɔ̈ny. Ë man bɛ̈ɛ̈r wɔ miɔɔc pan nɔn cï rɔt col, bäŋ akuc bä wɔ piɔ̈ny ke nyanduɔ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Wɔ cï bï jam arëët wɔdhia, wɔ ke cï kɔc cɔɔl, kɔc ke cuk ke cɔɔl, abï ŋɛk ya bɛ̈n bï kë thiin de bï ya lueel, rin ke Bɛ̈nydït. Rin cï kan ë cï lueel an, cɔɔl yïn Manyaŋ Awei. Bɛ̈ny Kuɔl yïn ë kööl ë kë tɛ̈ bä yïn kë ŋɛk ë piɔ̈u. So, acol akeer acuk leec në kë piɛth cï looi. Taban, raan ëbɛ̈n cï rɔt dïït, ayï raan ëbɛ̈n ye nhiaar naŋ kë ben e nyic. Ku ke ye riɛɛr, ku na ca kë piɛth yïn ye looi të cïn miëtic, ka ca yök. Ku bï piŋ ë ka ca bä kɔc kuɔɔn nïïm cï manë, ya kë miɛt piɔ̈u arëët. So kënë amiɛt wɔ piɔ̈ɔ̈th, ku aya ŋa kuei, ku amit piɔ̈ɔ̈th bï tɔŋ Kolnyaŋ ama dol, në cï nyanda thiaak ku cï lɔ nyiɛɛn looi ëtɛ̈k bï tɔ̈ mit piɔ̈u, atɛ̈n bï naŋ kë kuc ë kɔc nïïm ye köölë. So ɛn cï bï jam arëët can dhaman akoor, kë yen ë bï wɔk ë lɛi. Ku jɔl a miɛt piɔ̈u, ku jɔl a miɛt piɔ̈u, da nyuɔɔth ëmën, ku tïŋ. So, wek ca bɛ̈n leec. Wut Kolnyaŋ, wek ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ku jɔl a paanda Aŋakuei, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku aba daai cï bɛ̈n. Na de raan ca ŋɛk baai tɛ̈ɛ̈n, ke ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Because acan këde ke juëër guɛɛr, ke guɛɛr. Aya lɛɛc wek Kolnyaŋ, na dhum acï we bɛ̈n ë kööl ë bäŋ Aŋakuei ku mat kënë week. So, wek piɛth arëët ë liɛc piny ë bä pan col Anyaŋ yen ka kën bɛ̈n. Të kën tïŋ, awut tɔ̈ examine. Ë kë cït kënë wek piɛth arëët, aya bï köl. Aya bï köl dït arëët bï Kolnyaŋ bï wɔ dït ke nïïm maac. Ee kööl ee kë piɛth cï mïth looi. Aya bï köl dït arëët. Aman ee yen, abu power abï köl yic. Anan de bä, töŋ de dɔ̈ɔ̈r, ee töŋ de dɔ̈ɔ̈r piɛth arëët. Bï baai bï ŋiɛn anan de kë yɔ̈ɔ̈ŋ Aŋakuei bï Kolnyaŋ ë kööl ë anyuc. Ku ka luel ka juëcken. A luel ka dït, ka bï ciëëŋ, ku ka bï dɔ̈ɔ̈r. Ku jɔl a dek nyanden, ë cï thiaak Kolnyaŋ, ku ka cï bɛ cɔɔl, acï Kolnyaŋ acï bɛ cɔɔl ë köölë, ku ka cäŋ ku acï bɛ loor, ku acï bɛ yiëk ɣɔ̈k. So, ben raan bɛ röt bɛ röt thïn ë history dït arëët. Abën raan ë bï gäi. Ku luɔi cï wek kɔc loor ë Kolnyaŋ, acï maar Aŋakuei nɔm. Wek cä Aŋakuei jɔ tïŋ ënë. Ë piɔ̈u miɛt ëna ye jur man ë ke jɔl piɔ̈u miɛt ëlë. Aca ke ca cï wek nyande ca la thiëk ye riic. Aca thiëk ye riic, aman ë yen wek abï lääu. Ku na Aŋakuei abï lääu, nyaal Kolnyaŋ, nyaal Aŋakuei, ku na raan Kolnyaŋ bï ben, ke ka bï päl ë röt bï looi, abï dhɛ̈k le ciɛɛŋ da col akeek. So, ku wek, Aŋakuei loor wek arëtic. So, kɔc juëc arëët ë cï bɛ̈n. Ke wäär cïn baai guɛ̈ɛ̈r cï tiɛɛc ke kɔc acï ke jɔt. Because acan baai ɣɔ̈k aa lɔ ke ɣɔ̈k wäär lɔ tïtï. So, kɔc juëc acï ke jɔt ënɔŋ Aŋakuei. Aŋakuei ku ke tiɛɛr Aŋakuei bï bɛ̈n. Aman na cäk dɛɛr bɛ ya wuur nyin, ke ka ye röör aa lɔ tïtï. Në rin ke Bɛ̈nydït, an cï kɔc tɛ̈n. Ɣɛn shukran, yen ke kur wɔ nïïm. Ke kur ë kɔc nïïm, yen ke panan. Ee ke yen panan, yen ke cɔl wɔ ke. Ajuɛɛr de nɔŋ kɔc ke cath kënë yen ke panan ke. Ku anɔŋ de cï ke këden juɛɛr thïn. Ba de cï wɔ program juɛɛr thïn, ku wɔ ë ŋɔk kuɛɛth, wɔ na döör. Ëmɛn thiɔ̈kë, ayuk gɔ̈r bï acol akeer, bï lieu thok dïn tök. Na cï dïn tök cï tääu, ke kɔc ken cath ke yen, abä juɛɛr, abï jɔ looi. Ke wɔ col akeer akɔɔrku, ku kɔc bï nyuɔɔth nhïïm ke bï wɔ thïn. Ku bï ke kɔc ken cath ke yen ke bï jäl bɛ̈n, na le akër, ke ka bï jäl guur, diɛɛr ke ruɔɔr, diɛɛr ke diäk. Ku manë, abï kɔn bɛ̈n ë dïn tök bï tääu. Ke wɔ col akeer, yïn cuk loor, yïn cuk welcome, wɔ bï lɛ̈k ke bï wɔ ke köölë, yïn panan. Ku piny aca leec rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen këdiɛ̈n ba kɔn looi, lɔ̈ŋ ë cïn ë këdan lieu thok nhial, lakin anɔŋ lɔ̈ŋ thiin yen ba tääu. Ku aja ke luɛɛl ba ja lueel. Lɔ̈ŋku, yïn ca leec Nhialic kɔc piɔ̈u arëët, ku Lajik bɛ̈n bei aköl nïn bei piny në akuma në wɔ tënë thɛɛthɛɛi, yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Pɛ̈l ɛn kärɛc cï Nhialic athiɛɛi, ku pɛ̈l kɔcku ke kɔc cï guiir pɛ̈l kek kärɛcken. Awël Lajik, an cï la wai në yïnɔm, Nhialic kɔc piɔ̈u. Ku na yïn cï yic thiɛɛi, yïn cie yiën ɛn, yïn tiëëtë yen ke kɔc cï guiir kedhie Yakoba Derɛm. Kɔc cï döŋ ciëën, ku kɔn ŋot ke bï bɛ̈n, ba ke cath ë dɔ̈ɔ̈r, ku ba kɔcku ba ke cɔl dhuk ciëën, na lɛ̈k yïn tɔ̈ wën ɣɛn. Nhialic ee nuɔɔmdu ke looi kɔcku, acie ɣɛn adë ke ɣɛn thiekic, raan acie kë la wai, ee Nhialic yen ke kë la wai. Ee Nhialic athiɛɛi, yïn ca leec arëët. Röt riɛm peth, yïn Yakoba Derɛm. Ee ca lum në ka ke piny nɔm, ee kë bɔ̈ ke ye kuat Nhialic athiɛɛi, yen awël Lajik, na ca mun ë yeköölë, ku ba cɔl luɛɛl, ke yïn ca leec, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee yen wek kɔckuɔ, ɛn, an, ka ye cɔl Acol Akïïr Thiɔ̈ŋ Alic. Alic Thiɔ̈ŋ, Thiɔ̈ŋ Lual, Lual Jɔk. Jɔk Moc, Moc Ajak. Jaŋ Tiɛɛr, Tiɛɛr Ayɔm. Ayɔm Gumbir, Gumbir Ken. Ken Adït. Yen ke Acol Akïïr kën. An cɔl Acol Akɔl Anyiɛth. An cɔl Acol Akɔl Anyiɛth Kur Jɔŋ Thok. Cɔl Kon Alic Thiɔ̈ŋ, baba de ke lir, baba de ye kɔ̈u. Yen wëëtden ë wël acuɛi, man kööl cï ɣɔn nïm jɔ kur, cɛ jɔ nyin nɔn adë ka Acol Akïïr. Ee këpiɛth acï jäl a looi paande, na cï a riëëu, ku cï Makɔl cï riëëu, ku cä yɛn kur riëëu, ke kɔc acï ɣɛn guiir cï ëmɛnë. Yen acan we leec. We paanda Aŋakuei, wun ë lom dhetem ku ye yic bɛ̈r. We cä ke muɔ̈th kɔ̈k paanda. Ee paanda, ku ke panɛɛda, ku ke paan yï babadiɛ̈, ku ke paan yï mamadiɛ̈. We ca kek leec, paan yï lok tït wɔ, ku wa ye mïth ka Kir Manyɔk. Ɛn acï bï miɛt arëët, adökï cïn kɔc wën ɛn, ke wɔ cïn këraan wɔ ka cï kääc cï ëmɛnë, Nhialic kën week. We ye paan cɔl Lit, ɛn amit piɔ̈u arëët, ku Akïïr, ku jɔl Akɔl Anyiɛth, ku kɔc juëc ke Lit cï thou, kek ka nyïïn la tït ɣɛn, kek aca ke muɔ̈th piny rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë gɔ̈ɔ̈r ke ye tiɛɛl. We ca ke muɔ̈th rin ke Wun, Wä ku ye Jɔŋdït Lajik. Ɛn kɔckuɔ, paan ë Col Ŋueny, ca muɔ̈th ëbɛ̈n, ku ye paan Ŋueny Col, ku ye paan Col Akɔl. Wut Adöl ëbɛ̈n, we ca ke muɔ̈th kɔc cï rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen man Col Makɔl, ku jɔl a man Majöŋ Makɔl, ke ka diäär moc cë, ayɛn ka dït ɣɛn, ayɛn kur mac cë man Col Makɔl, aye cɔl Aɣɔc Thɔn wärɛɛkë. Aluŋ Kiir Wäl, yen ke tiɔm muɔcdiɛ̈ lɔ ɣɔ̈kɔ̈u. Aye cɔl man Majöŋ Makɔl, ee nyan ŋö? Yen ee kë thiekic arëët. Ke ya kɔɔr wek kɔc kuɔ, yɛn kur bɛ̈ny abï paan Adöl ëbɛ̈n abï bï nyuɔɔth alë. Ku yen tiŋ cɔl Aluɔŋ ku jɔl a yɛn, ya kɔɔr bïk röt jɔt ku bïk kɔc kënë ɛn. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan ku thiekic acï looi, ba ca yï looi nɔn raan ë luɔi yen. Ɛn ade ca yɛn kur yï baai. Aca cieŋ apiɛth, ku na ben Aluŋ Kiir Wäl thiaak, yen ka cɔ cɔl a wan ee tiŋ thiin rëër wan wun mïth cë, ee ca cak diɛɛr. Bär man Majök. Yen ke tiɛm wan. Ee kënë yic kënë diäär, diäär moc ë. Yen ke tiɛŋ muɔc dhie lɔ acuk kënë. Ku man col Makol, yen ke tiɛŋ muɔc. Man col Makol, yen ke tiɛŋ muɔc dhie dït ɣɛn. Marial Ayub Luthi cï mat puth ë la rɔt nhial. Panda koor ku ka cie gam, cäk kërac ayök, ke wɛ̈t nyin ŋɔ̈ɔ̈ŋ wai kɔɔr ë ke cɔl tik, ku acie gam mony de tërir piɔ̈u ë aliu diäär. Yen raan ë këdäŋ, ë kɔc bï goor raan ë wël ke aye ke luel bï kek luel ke dhiau ku acie thök. Man col Makol, ë cɔl aya në Kurmac, ë nyan Atet Balaŋ Kɔl Lual, yen ke tiɛŋ muɔc dït. Alu Kiir Wal, ë nyan ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ, yen ke tiɛŋ muɔc dït lɔ acök, man Majöŋ Makol col. Wɔ wɛi cök. Ë kënë acï kuec ba looi cïn ë raan kac kenë yï. Ë na ye thiak kɔ̈k nɔŋ nyan Aŋakuei thiɛɛk ke gɔ̈k, ka luɛl alɛ cɔl rɔt thiɛɛk ke gɔ̈k, ke paan en kɔc la. Yen akën aya wɔ nyiɛɛn ŋɔ̈ɔ̈r, ku wɔ cï lëu buku cït kënë looi. Kënë aman go yɔŋ den ye looi. Kek aba ke dap pan fursa, ku aya nhiaar ku wɔk dɔm ye kënë. Ku wɔ kac wɔ ye diäär ke Makol col ŋuny. Monyden ë kueer arëët. Yen Nhialic ke wek. Gïmyar ya buna guto. Gïmyar ya buna guto le ma jɔk ga wɔr kui jɔrɔ na na mi ja piŋ Mariar ja ba ke di di ruan jo ba kɔl nyin Mariar e. Ë Majöŋ ŋiɛc yuɔm röl cï Mariar de ɣɛɛr lueth ca moth. Mariar man agɔŋ col ke yɔm nɔm ë cot ku yaar ma kur Majök. Mariar ŋueny col awɔk ke wënden atur yuai ku Mabiör aruk dɛɛr ë ka nɔŋ ni Majök. Acie ku Maber kën kur ŋueny ma wun ŋueny. La duŋ la dodo de ŋɛɛr de gur aju ma wun ye cï wun ram pe wak. Go ni Gäräŋ mac abe de gun. Tɔ yum ayum yen ban. Ayum yen ban mɔr ŋueny Majök. Ee yen wek jam kuc cï man col Makol abï paan. Ee, ŋueny col bï lueel ku paan col Akol abï kek bï jɔ lueel, ku kek aca kek lueel. Na nɛn kë cï rɔt wööc, ke Nhialic kenë wek, wek kɔc kuɔ, wek ca kek leec. Rin ke Bɛ̈nydït, an, ë cɔl Acan Agot, an, Ajuɔŋ, an, nyan Ajuɔŋ role models. Ku ɛn ɣɔn kääc ɛn ënë, aya lueel, Mama Col, aya cɔl Mama Col because ë Marodia. Yen ke yak ë cɔl Diŋ Dungak Queens. Ku Mama Col ku le lɔ mac mia, ken ka bï a the next Dungak. So, yen ka bï a the next queen. So, I'm a next queen. So my queen acï bï ket in my present, ku ca liep thok. So ya lel mama, yïn ca liep thok $100. Thank you. Ee yen apiɛth. Wek kɔc kuɔ. Ai, queen ka liep ke thok. Queen dït ku queen thiin, ke ka liep ke thok. Yen, an, ee ca wär wɛ̈t ke pɛ̈nɛn, na cïk ca ke tanë, anɔŋ raan töŋ ye cɔl Deŋ Makuany Goluɔ̈ŋ. Raan thiin ë ye cath kënë ɛn, ë panan kuan awäthii cï jäl a cath kënë yen. Aya kɔɔr an, ɛn tëthii alë ke bä ke kuan nïm lan wën raandiɛ̈. Ee ca lɔn bï wɔ lɔ Uganda ë bï lɔ, ku bï lɔ Uganda ë nuin. Wäär aca bɛ cɔɔl, ku ë bɛ bɛ̈n. Yen ke nyuc ɛn të yan diɛl agur thïn. Yen aya cɔl raan töŋ ë mäthdiɛ̈, ku yen an, dhiɔmde, ë pïïr nyan kɔn leek, ku ë pïïr nyan biöŋ, rin ke wun wääk ku jɔŋdït lajik. An, waar wän raan cɔl Acol Ajaŋ Apiny. Ajaŋ Apiny. Ajaŋ Apiny ë raan ë kɔc yuëër arëët wala dɛɛr, ku yen ë bɛ dhïth nyanden ë panan kɔ̈u wär anɔm. Wai waar wän ë yen, an, cath wän raan de cɔl Yïn Gäi Aŋeth. Keek kɔ̈k aa pɛrɛn cök, ku ba ya dul ëbën, ku jɔl Akɔlnyaŋ aya cɔl pɛrɛn ëbën. Lakin kɔc ka ca ke lueel, rin ke wun wääk ku jɔŋdït lajik. Wek kɔc kuɔ, ë kööl ë bä bɛ̈n ënɔŋ ɛn, bä ɛn bï thiëëc. Ë ya thiëëc, ë cï rɔt dɔc lueel ë thɛɛr. Acol Anyuɔɔn Deŋ ë thiëëk Pale, bä lɔŋ ë Pakɔm, raan ë cɔl Alir Kuɔl Col. Ɣɔn kë lir aa jäl lɔ, ku babadiɛ̈ ë raan koor acït man ë wulëndiɛ̈ kuɔn nhial, ku yen ë jam jam lɔ gɔk cï man nhial jiɛɛm ë wulëndiɛ̈. Yen kë cï bï looi, apiɔ̈ɔ̈th jam miɛt, go lueel man, wɔ piɔ̈ɔ̈th jam miɛt ëlë, ɣɛn adäk ɣɛn cuut wun cɔl ë thëŋu. Go kɔc kuɔ gokï lueel, Acol abï lith aba cuɔt yen, athiɛɛi, athiɛɛi thɛɛr ke we ye kɔc kuɔ, na ca jɔl ke we kulë, ke ɣɛn cï piɔ̈u miɛt yen rin ke wun ku jɔŋdït lɔ jik. Ɛn, an bï dhil jɔl lɔ diɛɛr yic, lanu jam adë ka cï thök. Panɛda, paan bä ku kuc jam thok, ku ye dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. We ca ke muɔ̈ɔ̈th, tiŋ ë dɛ̈t atɔ̈ tënë nhial, cɔl Akuɔl Anyar Biöör. Yen, aca muɔ̈ɔ̈th kën kɔc cath kën yen kedhie, na kë run ca bɛ̈n manë, we ca ke muɔ̈ɔ̈th kɔc lek ke ruɔ̈ŋ, aye dhil duɔ̈n alë bä ke raanë, ka thiëëc, bä dhil yök rin ke wun wä ku jɔŋdït lɔ jik. Amin. Ɛn, ë ya luel alë wek kɔc kuan bä thok deer, mony dhil thɛn cɔl akïr yen ke yïn ɛn jam jam ɛn arëët. Raan ë yïn ɛn bä ya ket, ë muɔ̈ɔ̈thdië, ku ke na dɔc thok ade luk thiaak, ë ke liu. Yï thiɛɛi. Ee yï thiɛɛiden, ya kɔɔr bä rɔt päl piny mat, ku buk lɔ̈ŋ, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th kuɛc ca bï lueel athok. Ee yen, kɔc kuɔ aca kek leec piny, ɛn abï jäl ke din bä tääu, ee din ë luny Akuanyjɔŋ kuc miɔɔr bei, ka bä tääu aruu. Go na bï jäl akëbɔ̈, ka bï jäl akëbɔ̈, ca wan nɔŋ DJ, ca lueel. Ë gɔ̈ɔ̈r kɔ̈k tiɛɛr. Rem nyin akuɔɔk ajuiir baai, paan cï bɛ̈n muk ajäl, muk akuɔɔk athöŋdu. Amuk agut amɔɔr, majuŋ aliɛnh yuaŋdït ë. Muk ku rac yen agut ajɔt baai jakäi rem. Na lɔ dɔ̈ɔ̈c, ke yïn yök ajiɛɛr, na bär malual piny akony tiɛɛr, jɔ yï paria wun ajaŋ tiɛɛr, panda ë cɔl rin kuɔ, nhiar wun ajuɔlit. Anhiar wun ajuɔlit. Ca dhïït kɛn moc kec abiɔ̈ɔ̈k ku na miɔɔr. Yïn dhan ë ŋuan, ë wun ayoŋ deŋ, ku akɔny tiɛɛr, ku piɔ̈u ajaŋ tiɛɛr. Jɔŋ moc ajaŋ tiɛɛr, ku guär ka bï luaal jɔk. Yïn dhan ë ŋuan, ë wun ayoŋ deŋ, ku akɔny tiɛɛr, ku piɔ̈u ajaŋ tiɛɛr. Ku jɔŋ moc ajaŋ tiɛɛr, ku guär ka bï. So, wɔ bï la tueŋ, wën program dɛn ciɛth wɔ thïn, raan bï bɛ̈n ëmënë, ee bɛ̈ny, yen ye bɛ̈ny ke röt thii ke Baidït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ, ka muɔ̈ɔ̈th, ku bɛ̈n ëbɛ̈n, yen kɔ̈kkë. Ɣɛn cuk Baidït ëbɛ̈n, aca muɔ̈ɔ̈th, tɔ̈ Aŋakuei thïn, ku Pathuyith, ku jɔl a Biɔŋ. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, ɣɛn ke mär cä bɛ̈n, tɔ̈ në Kolnyaŋ ku Baidït, aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Në köölë ka lɛc arëët, ku amiɛr piɔ̈u, në tɔŋ wɔ kɔc cï bɛ̈n tënë, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Rin ke ɣɛn, ɣɛn cɔl Kuɔl Ateny Kuɔl, kek aa rin cɛ. Ɣɛn nɛɛp bɛ̈ny röt thii ke Baidït, ku ɣɛn ka tɔ̈ në nyin bɛ̈nyde, can bɛ̈nyde riaar. Yen kënë diɛ̈ kënë. Ku ba rɔt lueel aya, në tɔŋ Panan Acol, kɛn kaar yen në Ahero. Atɔ̈ ke ye malɛm, Aŋakuei, ee nyan Lith, ku mama ë dhïth ɛn, ee nyan Lith. Atɔ̈ ke ye molëndiɛ. Kër rou, aber tɔ̈ ke ye nyan ë wac. Mama den ë dhïth en, ë wac wacdiɛ, ë dɔm luɔr, can ɛn raan dɔm luur. Akar jɔ wën yen, ë dɔm luɔr. Ë kënë atɔ̈ wɔ kaar, ë baŋ rɔt diɛ̈ kënë. Ca bï gääu, kë cït kënë acie ke ben wɔ gam arëët wɔ ye röt thii. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Ku në kɔc dït cï teek në wɔ nïïm, aye nyan bï thiaak, ka cie ke bï bä thiaak, bï kë piɛth cït kënë looi miäk. Awɔɔk wɔ ye röt thii, wok abï kë piɛth cɔk bï rɔt looi, të cïn wɔ daai, ee kë piɛth cï nya bɛ̈n lɔ wɔ ye köölë. Aya lueel, në tɔŋ röt thii ke Baidït tɔ̈, acie kɔc Kolnyaŋ bï bä looi wɔɔk. Ee ke bï nyandä bï bä lööm ku ber nya thiɛɛi lɔ looi. Awɔɔk wɔk abï bä lööm ku berku thiɛɛi, berku bä looi në kë piɛth cï nyan Kolnyaŋ lɔ looi wɔk. Ee kënë ya lueel, ke këda kënë wɔ ye röt thii. Kë piɛth arëët wek panda, kë cɔl cieŋ apiɛth arëët. Cieŋ yen kɔc cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r apiɛth arëët. Ë kuëi cieŋ tɔ̈, de cïn kuut nɔm ë köölë. Akaar bä lueel, römku cieŋ piɛth, nyiɛɛiku cieŋ rac. Cieŋ piɛth ë kɔc mat yiic, cieŋ piɛth ë dhëŋ cɔl loi rɔt, cieŋ piɛth ë miɛɛr piɔ̈u cɔl tɔ̈. Cɔkku cieŋ piɛth cɔl tɔ̈ kenë wɔɔk, ku baai abï lɔ tueŋ. Ɛn cï jam arëët, jam ɛn ë lɔ. Wek ca ke leec në rin ke Bɛ̈nydït. Yen wɔ cï thöl thiɔ̈k ë thök, wɔ lɔ bäny yiic, tɔ̈ raan bï bɛ̈n ëmanë, ee bɛ̈ny ë tɔŋ Buma, yen ë Mabiöör Nyɔŋ Manyaŋ, yen ka bï bɛ̈n, ku bï jam nyin ë tɔŋ yic, tɔŋ Buma. Atɛ̈ɛ̈c Nhialic pïïr, wek kɔc Kolnyaŋ wek ca muɔ̈th rin Nhialic, kɔc ë diäär, kɔc ë mïth, kɔc ë kɔc dït, kɔc ë bɛ̈ny ke baai. Wek ca muɔ̈th rin Nhialic. Ke wek ca mac cï guiir, në naŋ Bor gɔ̈k, ku naŋ Bor ëbɛ̈n, naŋ yïn Baidït. Ku jɔl lë, akutnhom de baai ëbɛ̈n kën acie Baidït ke lueel Kolnyaŋ. Kë cï guut nɔm, aye kɔc guiir thïn. Wën yï baai Bor cï guiir ënë, ë lɔ wɛi muɔ̈th rin ke Nhialic bɔ̈ piŋ ë kënë. Yen këde yïn Acol, yïn ca leec, yïn ca nhuɔ̈ɔ̈m, bɛ̈ɛ̈r, wek cï baar, ku yïn kë rɔt looi yïn mɛnh abaar, yïn bï ya mɛnh akɔ̈kkuön, akɔ̈kkuön am tɔ̈ kenë yïn, bï gam ë dhil, të cäŋ ke cïn anɔŋ kënë. Man akɔn aa lɛcdu, wën thɛɛr, ke yïn kɔn aa cɔl akeer. Yïn Ayɛn, ke wek diäär, Bor ënë, yïn aa röt dït rɛɛc. Yïn aa röt dït rɛɛc. Acä lɔ peei, ayï rɛɛc ke lɔ kuec cï röt dït. Yïn Ayɛn akɔn aa lɛɛcdu. Të cï lɛc bä la kën aciëŋ, ke diäär kök, ke röt nyïïrken, abï ŋic panda la döŋ, aye diäär thii ciëŋ, acɔl akeer, ë la ciëŋ apiɛth. Ë na bï acie wën acie yï diɛɛr ke ye ke taar ke thiëëc, të tɔ̈ ke riɛl paande ku mïth ke ka ye taar. Kɔn aa lɛɛc naŋ week. Kë yïn bä ya yɛn. Yïn yïn ariöök ë mukï, bä kɔ̈kku ku diäärku ku mïthku, bä ke kuɛɛŋ, ku bä ke ciëŋ ke cam dut cï ŋïn, bï Nhialic cï muk, bä yööc tɔ̈ ke yiic. pan akï tɔ̈ kenë yïn. Ke wek kɔc döŋ col, yen kënë dï, yen kënë dï, cɔl akëër manë. Aya lueel, kaar ë dhïth kaar yic. Acɔl akëër, kaar bï yen, ë kaar yäŋ wei. Ë kaar yäŋ wei. Ë kaar yäŋ wei, wal kaar yäŋ wei thiaak. Yen ka ca cɔl akëër ba thiaak. Aya lueel ëdï. Aya lueel ë, yäŋ wei acï jɔl awɛi wɔ. Ëna dhïth mïth cït ke, mïth naŋ ke luel käŋ akuru. Ani jam ëlëdï. Na nɔŋ raanë, ke be raan cï cɔl akëër be dït awɔɔk, awɔɔk cɔl akëër ba bï dhïth, bï dhïth, bï ya cɔl akëër. Ana raan jam lë, ye, yïn nya, nyi cakë thiaak, cakë thiaak, ba la dhïth bɛ̈ny gat, bɛ̈ny gat acie raan them acäŋ de guɔ̈p abiöör ŋuëi. Ye ŋa bɛ dhïth ba wei, wei acol. Man mïth kuc akë dhïth, abï dɔm acäŋ de guɔ̈p abï dɔm abiöör ŋuëi. Aya lueel ëdï. Yïn acol, acï de wëëk kï, ka de ya kuɛn atɔ̈. Muɔ̈r ë thiak, ë dɔm ŋoor, ku kɔ̈u, ë kɔn akɔ̈tu, ku man yï wun, pale. Yï wun akɔ̈u. Aya lueel ë acol, ë cïn kɔ̈k kuɔn, aba bɛ̈i, ku ka bï mïthku. Aya lueel na bï mɛth thok ë tuɔl, ba kɔ̈u lueel, cï ba rɔt mac cök de ba kɔ̈u lueel bɔ̈ ren. Ya lueel ya. Yïn acol, yï dhïn Nhialic mu, yï bï Nhialic ya dhïn kɔ̈kku, yïn kal guɔ̈u. Ku ma yï piɔ̈ndu, piɔ̈ndu, ke ye abaai, ë ba bɛ̈nydu riëëu, ku ka ba tiam muaacdu, ba riëëu cï ba ciëën riëëu, ku ba bɛ̈nydu riëëu, ku ba kɔ̈kdu riëëu. Yen ke ya riëëu, yen ke ya cem. Man yïn, yïn ba leec, rin ë Nhialic, wek ye wek aduöör wek cam lɔ, wek, awok ye jal ënë, wek wok tɔ̈ ënë, wa duöör ba ke wa yɛn ke wa jam cï döŋdu, ya lueel ya. Rec awur ku wäär ku jɔŋdït adït. Wek wur kɔc nyaŋ ke ya röör thii ke ku diäär thii ke ku diäär dït ke ku röör dït ke wek ca muɔ̈ɔ̈th në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït adït. Wek wun ë Baidït, aŋa wa kuënde ku biöŋde. Ku Pathuyith wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Cï Nhialic duɔ̈k alɛɛc. An, ë liu anɔŋ Martin, cä Martin, an, ë lɔ rɔt luɔny bɛ̈i thïn Martin. Ka cï ka juëc ba ke lueel. Ë alɛɛc. Nɔŋ acol akï, ku nɔŋ nyan ke awuur. Awuur daai. Ayen, nyan ke ayen. Ayen kur bɛ̈n. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït la jëk. Aluel aa paan piɛth, ë paan tɔ̈ tiŋ piɛth thïn, agut cï moc, ku cï mony cä käŋ, aye mony keel aluui apiɛth, ku cï tiŋ piɛth tɔ̈ ë cök, ke ka cïn kë piɛth looi. Ku na ye tiŋ nɔŋ tiŋ rir cï, ke ka nɔŋ kë piɛth looi, yen ka cïn diäär moc ku aca ke bɛ̈i nhial, ke yïn ka kan dhuɔ̈k alɛɛc, nyankɛ̈i. Wa nyïïr ka tëët wa cï yï liɛɛr. Wën lɛɛc ka kan lɛ̈k yïn. Ama raan cï kɛt ë dït cï jam lueel ë mɔ̈ɔ̈th ye nyan atït ku cie bɛ kuur, ke riëëu kä. Nyan kur bɛ̈ny ë mac abï riëëu. Na ŋa kuei yïn ba riëëu, yïn nyan ke ba riëëu në nyandiɛ̈. Në kë piɛth ca luɔi nyandiɛ̈, ca nyandiɛ̈ ca bɛ̈i nhial. Acan wɔɔk man thïn, wek kɔ̈k Nhialic, ku wek kɔ̈k yum de piɔ̈u, ku Nhialic cä ke nhiar ajuɛɛr, Nhialic cä Nhialic ajuɛɛr. Ee yen, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc cï guëër cï ke nïïm pur, wek cä muɔ̈ɔ̈th kɔc Kolnyaŋ. Ŋäth kɔc Baidït ya dɛ, wek cä muɔ̈ɔ̈th kɔc Baidït cï ke nïïm maai. Yen ë kööl ë kööl piɛth nɔŋ wɔɔk, në kaam de yï Kolnyaŋ kenë Baidït. Ë kööl miɛt piɔ̈u, nɔŋ nyandɛn cï diɛɛr ke kër, nyandɛn Baidït. So, yïn cä leec arëët panɔn, diɛɛrkun cä ke kër, apiɛth të tïŋ wɔ keek wɔ ye kɔc kuɔn. Acan të yïn kuanduɔn të yïn ë piɔ̈ɔ̈ny, ke të yïn kuanduɔn të yïn ë lɛi nɔm, ku kuanduɔn ë piɔ̈u miɛt arëët. Man yïn cä leec arëët panɔn ë col, diɛɛrkun cä ke kër. Ku ka piɛth yadä, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u ke ya lueel, ke ka piɛth yadä ba Baidït ba mar nɔm, të yïn ket, diɛn Baidït mar nɔm, Ëmën tɔ̈ bä thuk yïn ku biɔ̈ŋ, alë bä tääu yadä. Në ŋö? Man kääc an ënë, aye baai dït ke cɔk kääc ënë. Ɣɛn ɛn mony Pathuyith, ku buma diɛ̈ cä piŋ anyë, buma diɛ̈ cɔl ake ye buma. Ku Mathiaŋ buma, a buma ke Pathuyith. Ku ka ye buma ke Baidït Payam. Ke wɔ man yïn yen jɔl a ɣöölda wɔdhie, ë Baidït Payam. Yen ke cɔl wɔ kääc në ye köölë, ee kë loi Aŋakuei, ku ke wɔ bɛ̈ɛ̈i thïn, rin ke Baidït aa wɔ bɛ̈ɛ̈i thïn. Man ë week, cä ke leec wek kɔc Kolnyaŋ cï bɛ̈n, ye diäär cï pol në ye köölë, wek cä ke welcome. Jɔl aa röthii, jɔl aa diäär dïïr, jɔl aa yïn panan wën ë diäär moocku, yïn cä leec, yen muk rinku apiɛth, rin ke Baidït, Baidït ee paandït, ku ke paan thiekic, wek cä. Baidït, ku jɔl Bor ëbɛ̈n, aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë tuɛɛi ë man köölë, ënɔŋ raan cï kɔc kuɔ̈n nïïm cɔl Acol, cɔl Akuëër, cï kɔc kuɔ̈n nïïm ëmanë. Wɔɔk, yïn Acol, ee këdu ka cï kɔc bɛ̈n. Ku na cï naŋ raan cä kɔl nɔ̈k, cä kɔl nɔ̈k në bɛ̈n në lɔ̈ŋdunë, ke ka cïn kë mɛɛn. Ka cïn kë mɛɛn, anhiaar bï bɛ̈n, bï yïn guöu ku bï dindun yïn Adöl piɔɔny, ku din yïn Aŋakuɛth piɔɔny, bï piŋ, ku bï ŋïn guöu, kɔc juëc aa kuc yic. Kënë ke bï ŋïn guöu. Athiɛɛi Nhialic ë pïïr. Ëmën cï wɔ bɛ̈n ëmanë, ke wɔ ye kɔc ë Baidït, ku yuku kɔc Aŋakuei. Wɔ bï nɔŋ ë rɔt looi cï nuɔɔm, ku ka wɔ bï nɔŋ yïn, yïn Acol. Wɔ bï nɔŋ ë paandu ëbɛ̈n, ku wɔ bï nɔŋ ë kɔc ke Kolnyaŋ. Akuei, yeŋö yan piny wën, ku acïn bäny cï wɔɔk cï bɛ̈n Kolnyaŋ, ku acïn bäny cï wɔɔk cï bɛ̈n Adöl. Akuei, ye kënë tɔ̈kë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ka cuk ŋɛ̈ny wëu, wɔ kɔc cï bɛ̈n, ke wɔ ya lamat. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ke yen ku cïn kë ca bɛ̈n, ke wɔ ke gɔ̈n nyanda. Wa dul ku yak kɔc ke Kolnyaŋ, wɔ ke kɔc buk lɔ̈ŋ Acol, buk lɔ̈ŋ paan ë ŋɛny Col ëbɛ̈n, buk lɔ̈ŋ Adöl, ku buk lɔ̈ŋ në mïth ka Col raan kɔc luöi kë piɛth, ee piath bï mïthken cï ke dhiit, bï wut Adöl kony, ku bï gup pial, ku ber ke wut lim akuɔ̈k kony, agut bï Aŋakuei la kony. Ku bï rinken bï bɛ ciëër rin ke manden ku rin ke wëndɛn. Akuei tɔ̈ mony Acol ënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn Acol, ɛn raan ë Baidït, ku ɛn muɔny Aŋakuei. Aman wɔ ye lɔ wɔ jam ë tïŋ ënë. Aya lueel, wek kɔc wäär ya kɔc kɔ̈k, thïn ke märkuɔn bɛ̈ɛ̈i lik. Kɛ̈n ke lon aŋën wɔ mïth ke nyïïr ke Lïïr. Ë can an, wën yan ë Lïïr, yïn ya malɛn. Aya lueel, wɔ ye nɔŋ piɔ̈u thok. Ku wɔ ye naŋ nɔm, nɔm ka yen diɛɛr ker. Agut cä tïŋ muɔcdu pial. Ku lɔɔrkï yï rac, ke yï lɔ tiɛŋ muɔcdu alɔ cɔɔk araba mɛr wei. Aman ë nuɔɔm ye lueel ë nɔŋ tiɛŋ muɔcdu, acie nuɔɔm tiɛŋ muɔcdu yetök, nuɔɔmdu ëtɔ̈ thïn. Man ë wun mïthku tɔ̈ ënë, ba muɔ̈ɔ̈th, ku yïn yï thukku aa yï muɔ̈ɔ̈th. Thukku aa yï muɔ̈ɔ̈th, ku thukku aa nhiaar yïn, ku ca luööi nyanden. Aman ë week Kolnyaŋ ëbɛ̈n, wɔ cï röt piŋ, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke ke buk maar Makuei cök. Wɔ bï lɔ̈ŋ ë paan Acol, abï wɔ malaria buk lɔ̈ŋ bï aa dɔm ku be yic aliɛɛr. Wɔ bï lɔ̈ŋ ë paan Acol, Malual ë adɔm Kolnyaŋ, ku bï yic aliɛɛr. Aman bï wën lon döl ke wek kɔc Kolnyaŋ, calkë wek Makuëi buk yiën wëu. Wek buk yiën löŋ cï Nhialic ë cï tääu Baidït wën thɛɛr, ke ye löŋ de ye Nhialic. Abï wɔ löŋ awek cal, na cï na raan cä kɔn nɔm, abï guɔ̈p liɛɛr rin ku wun wa ku jɔŋ. Kolnyaŋ weye! Baidït weye! Panan weye! Wek kɔc Kolnyaŋ! Wek kɔc Kolnyaŋ! Wek kɔc Baidït! Wek aman kuɔn të bɛ̈n nɔŋ Anyidi, ku Makuac, ku Jalë, wek cuk loor rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen wek paanda, yen amiäk piɔ̈u yen ke ke tɔ̈ thïn. Acïn ka juëc bï ke lueel, ë ya col yen ke buk bï loor ke wai kɔ̈k Baidït. Ku yuku kɔ̈k Kolnyaŋ, ku yuku paan Bor. Kë kaar ba lueel ke yïn, yïn Acol. Yïn, yïn cï paandu, ee yïn alööm. Ku na cï paandu yïn lööm, ke ke piɛth ka. Cï paandu yïn alööm, cï man ke ke piɛth ka. An, bɛ jam alë, ku luɛl, bäny ke Kolnyaŋ, bäny ke Kolnyaŋ aca ke loor, na kënkï cä bɛ̈n, ka ca ke muɔɔth. Bäny ke Adöl, ke jɛn Acol ke ke thïn man köölë, nɔŋ Mabiöör Atär, ku Many Akol, ku raan cɔl Aguto, we ca ke loor rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. We panda, a bäny thɛɛr ka ye ke jäl bɛ̈ny nhial man, ku bäny jadid, aa ke bɛ bɛ̈ny nhial miäk dhaman cï wɔ bɛ lɔ. Ku bäny thɛɛr wäär cï lɔ, ke ka lɔ nhial man. Ku kɔ̈u mac baai, ke ka ke cak lueel, ke ka kï Acol wek thïn man köölë. An jam ëlë, yïn Acol, yïn dɔmdiɛ̈, yïn nyan Alith, an jam ku luɛl, röör cä laar, röör cä laar Adöl, yen ke röör diäär kuɔ ke dhiäk ke cä jɔɔr. Ku na thou Nhialic piɔ̈u, ke ka bï Nhialic bɛ looi bï wɛ̈tkuɔn bï bɛ kɔ̈ɔ̈c ë Junub nɔm, ku acie këde bï aa këduɔ̈n. Kë tɔ̈ɔ̈kë, raan yen ye bɛ̈ny Baidït, yen ye ɣet Baidït, ke raan cɔl Anɔn Akɔl. Ku na liu Anɔn Akɔl, kɛn ke ɣet Baidït man ë liu Anɔn Akɔl. Ku ɣɛn, an tɔ̈ nyin Anɔn Akɔl cï man wën, an ë bɛ̈ny kuany Anɔn Akɔl cök. Ku wek, wek kɔ̈k Kolnyaŋ, ë yïn cï wek nyuc yen ë piny Baidït, an ë jam ku luɛl wek, wek bï cath liɛɛr guöp, agut tën cï bä lɔ Kolnyaŋ rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Jal ke miöör nyin, cɔɔr ciëën ya. Jal ke miöör nyin. Miöör, miöör. Miöör ke miöör. Jal ke de diɛɛr. rin cï gɔl. Ë tiŋ ë jɔl wɔ röt lɔ wuli, ku bɛ̈n ë rin këde. Wek bï a dɔ̈ɔ̈r tɛ̈n, nɔŋ tiŋ bɛ̈n lam. Ee yen ë ba paandu dɔm ku bɛ looi ëbɛ̈n, yen ee yen yï riɛl, yen ee bï wɔɔk yen aa yen kënë. Yen akɔ̈l ë tɛ̈, aca kɔ̈l ë tɛ̈, ke bï tök yïn ë wɔ taau. Raan ë pär bï kɔc kuc bï bɛ daal. Woi, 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 juɔ̈ɔ̈ŋ, woi, cieŋ lupdiɛ̈, ku raan kɔc duut cï bï pɛɛr kööl ë bï ŋic. Ɣɔn kuɔn gäk cï man ë tïŋ lut, dɛ̈ɛ̈u acuk aa cï duŋ ë ya, ku jɛɛn woi ë cï piɛɛn piny. Tiŋdiɛ̈n adï, ku jɛn ë jom ë lɔ camdɛ, ayï lëk tɔŋ kek. Arin bɔ̈ duëër ku lueel, yïn duëër ku acï wël thɔɔr nïïm. Ana wëu de wään lueel de wään duɔ̈t. Wëu bɔ̈ ke de wään lueel, ku cïn na yen. Yöödä në tök ye yïn wëu arɛc. Wëu lueel kuɔɔth ke baai yïn. Wëu bɔ̈ ke wään lueel, wëu bɔ̈ ke. Wëu na bɔ̈ ku bol wëu yen. Yöödä na lueel, jɔ wun duk de bɛ̈n. Anɔŋ raan cɔl Madöl, anɔŋ raan cɔl Luny, anɔŋ raan cɔl Magut, Luny Majök. Raan tï, ë ŋɔn ë diɛn, ë miöör de rɔɔr. Raan ë cɔl Ajɔk bɛ̈n, atak ë wɔɔk. Wäär yï cä ke bï a tɔ̈ ënë, ë ŋö cuk wuɔ̈th ë gɛɛu kɔn tɔ̈ ënë. Raan bï ë ke nyuɔ̈th. Awïc, ka tɔ̈ ku tɔ̈ wun ë nɔm ë kuc, wun aa ye kuɛth. Bï bɛ̈n. Wala waka ca bar piny. Wala ma cɔl jɔl a ca pai wei. Ca nyaai wei. Okay. Yen tïŋë, ye wɔ bɛ̈n nhial wɔdhie. Wɔ yïn nyïïr kɔ̈k ëlë, wɔ bï ya wɔ looi. Na de cɔl Rukui, yen ke kën yen ke pur dan wunde. Miöör ya bï ye wunde. Yen ke kën. Raan cä bï lɛ̈i, ë cɔl ë Madu. Ë bɛ̈n. Ee yen, wek paan Bor ku Kuir ëbɛ̈n, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, aa? An, bï raan ë cɔɔi Deŋ Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Muɔnyjäŋ. Na ye raan ë kuc ɛn, ka cä ka lëk man ë bï guɔ gal yöŋ, ku cïn raan ë cï rɔt a wel lɛ. Awär ë cï raan ke bɔ̈, yök ɛn ë wala Bor, wala Deŋ Acol Akeer. Yen ke cän miɔɔr ku la wai wën miäkdu. Miɔɔr ë cän wai wën miäkdu. Ma muɔɔr. Ke ba leec, an cï piɔ̈u miɛt arëët wek panda. Ku miɛt piɔ̈u, miɛt piɔ̈u diɛ̈. Mama Acol Akeer man cï bɛ̈n ënë, ke yɛn ayuk ke tëdït. Wël piny acï bɛ̈n ë wäär yic, yɛn bï wël buk aba looi. Acï piɔ̈u miɛt arëët. Yen shukran. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Nhialic cï rɔt maar wɛ̈ɛ̈thii ka dol këde ku ril yic arëët kɔc kuɔ. Adul aake cuk, luthken aake cuk ke kuɛn wäär ke tɔ̈ lɔ gulik. Ku lony dhorou ke cök ke cath ku abɔ̈ Deŋ Acol Akeer. An kuc tiŋ ye paan de nhiaar ya. Adul aake kuan aa ye luɔi wäär paan diäär. Në ye kööl ë ku miöör aake bɛ bɛ̈i. Yen ee Nhialic ka lëu ba jäl tïŋ ca Nhialic, cɔk pan diëër ë cɔk piɔ̈u gup, wec ca ke lëu në thiɛɛi cïn kë lëu ba yen wek kë cï lɛc Nhialic. Wek Nhialic kënë wek, wek wäär yiic ke Manyuɔ̈k, wek wäär yiic ke Gäräŋ. Wek Nhialic ke cɔk pïïr, ku ke wek röt luɔi, ke wek ye mïth ke kɔ̈k col kuɔɔth. Wek ca ke leec. Tiɛɛr. rin kaŋ